brand new by Vero Moda. Full smack. Tapos ganyan siya. Medium to ni Vero Moda ha. Code ako Moda 180. Moda 180. HQ, Ceci. Yours na to, me. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ceci HQ. 1, 2, and 3. Yours na to, mahal. 1, 2, and 3. Okay, next. This one is XL wrap around. Adjustable strap. XL wrap around. Adjustable strap, mga madam. G21 brand. Code ng G21. XL. Large XL. Code G21. Ay, may belt siya, Mima. Si Pastel. Ayun, o. Oh, eto. Small mid. Another white. Maxine. Uy, cotton linen to. Okay. Small, medium, mga box. Ala, ang ganda. Small, medium. Code ako dito ng Jackpot. Jackpot 180. Hanggang medium. Small, medium. Jackpot 180. DL Moda. Si Madam Anna, nakamay na yan, no? Moda, Madam Anna. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Yours na to, Madam Anna. Double lock, Moda. And then, 21, Miss Imelda. 1, 2, 3, 1, 2, 3, Miss Imelda, yours na to. 1, 2, 3, 1, 2, 3, yours na to. Meron din tayong Kaya nga, wala with Okay, next! Size 12 on tag. Pretty little thing, mga madam, ha? Ang ganda. Side zipper, mga madam. USA size 12. Grabe, ang ganda. Code ako ng red. 180 red. Oo. Ay, namay na tong suit ko, mi. Namay na po. Okay, next one. Ay, ito, boho style. Sobrang lambot ng tela, mga madam. Bagsak na bagsak, boho style. Medium. Okay, wait lang, ha. Size is up to medium, mga bakla. Very on the go lang siya. Code ako boho 180. Boho 180. Madam Lacson, pangalawa ka sa moda, mi, ha? Cathy, red, yours na. Ay, Diniel. Karina Fernandez, new minor to. Madam Karina, yours na to si red. Pa-down payment, ma'am, ko new minor. Pero pag old care na. Karina Fernandez, yours na to mi, double lock red. 1, 2, 3, 1, 2, and 3. Okay, next. Ito, minor na. Ang new minor. Ano, Miha, ang second minor natin sa red, si Ann. Yung isang Ann naman, A-N-N-E. Ann, second minor ka sa red, ha? Pag hindi nag-down payment si bakla, automatic sa'yo yung red, ha? Okay, next. Ito, on the go, Doti. Size 16 on tag. XL, mga madam. Very on the go. Zipper back. Ganda ng tela. Cotton linen po. Code OTG 180. OTG 180. Ha? Opo. Mercy Magalit. Yours na si Bohomi. Ay, asa na si Bohomi? Madam Mercy. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Miss Mercy. 1, 2, 3. Yours na to. Double lock Boho. 1, 2, 3, 1, 2, and 3. Yours na to, Miham. Ay, ang ganda nito, mga bakla. Small mid, pang bridesmaid. Okay, small medium, super duper pretty. One-sided, mga madam, pang bridesmaid. Small medium. Code ako ng bride, 180. Bride, 180, small mid. Bride, 180 pesos. Ay, Diyos ko, ang ganda. Brand new by Beginning Boutique Medium, mga bakla. Adjustable strap. Okay, 280 to. Beginning Boutique size 10. Code ako dito ng 10. 280, 10. Cassie Bride. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Double lock Bride Cassie. Yours na. Tapos sa OTG, si Rubina. Rubina. Ceci pala. Ceci! Ceci, yours na to, me. Okay. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ay, di. Ayun pala. Ito kay Rubina. Rubina, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Yours na to. Ulit, diba?